Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Не взаг нӕ хӕзна, абон Ирыстоны нысан цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Хъалон бирӕ сывӕллӕтты фӕдыл раразмӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы. Цы куыст цӕуы нӕ республикӕйы та демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл? Кӕлӕнгӕнӕг ирон кафт ӕппӕтуӕрӕсейаг конкурсдзауы аивадон коллектив «Скиф» ссис уӕлахиздзау. Абон Ирыстоны нысан цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ацы бӕрӕгбоны тӕгтӕ ӕнгом баст сты ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номимӕ. Уӕд 128 азы размӕ мыхуыры рацыд уымӕн йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр». Мадӕлон ӕвзаджы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, хуыздӕрӕй базонын ӕмӕ сахуыр кӕныны нысанӕн фӕстаг азты нысан кӕнӕм ацы кадджын бӕрӕгбон. Ацы бон уагъд ӕрцӕуынц алыгъуызон литературон мадзӕлттӕ, фембӕлдтытӕ ирон ӕвзаджы къабазы чи кусы, уыдонимӕ, нӕ фысджытӕ ӕмӕ ӕвзаг иртасджытимӕ. Фӕстаг азты нӕ республикӕйы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ хуыздӕр сахуыр кӕныны нысанӕн цы программӕ райст ӕрцыд, уый ахъаз кӕны ацы нысанӕн ӕмӕ йӕ фыццаг этап ӕххӕст ӕрцыдис ӕнтысгӕйӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны цытӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Абон мах цытджын ӕгъдауӕй нысан кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Уый у нӕ кадджын фыдӕлтӕ нын цы ӕвидигӕ хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕй сӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр. Кӕд ивгъуыд ӕнусы ирон ӕвзаг бахауд уӕззау фыдӕвзарӕнты, уӕддӕр нӕ мадӕлон ӕвзагӕн амӕлӕн нӕй. Ныртӕккӕ нӕм ист ӕрцыд ирон ӕвзаджы рӕзты фӕдыл программӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм не взаджы кад ӕмӕ ахадындзинад ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Арфӕ уын кӕнын зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕлахиз уӕд ирон адӕм ӕмӕ ирон ӕвзаг, дзырдӕуы арфӕйы. Махӕй алчидӕр хӕсджын у ирон ӕвзагыл дзурын, ӕрмӕстдӕр нын уӕд бантысдзӕнис нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Банысан ӕрцыд абон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны цытӕн зонад-иртасӕн институты уагъдцӕуӕг зонадон конференцийы. Ацы темӕйы фӕдыл нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ бакастысты докладтӕ дӕр. Конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ирон ӕвзаджы боны Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд зонадон конференци зындгонд ирон ахуыргонд, филолог Биазырты Александры райгуырдыл 110 азы сыххӕсты цытӕн. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт арфӕ ракодта ӕрӕмбырдӕвджытӕн ирон ӕвзаджы боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Конференцийы докладтӕ бакастысты зонад-иртасӕн институты кусджытӕ. Филологон зонӕдты кандидат Биазырты Аллӕ доклады лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта ирон зындгонд ахуыргонд ӕмӕ филолог Биазырты Александры цард ӕмӕ аивады фӕдыл. Биазырты Алыксандр Харитоны фырт зынгӕ ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг стыр хайбавӕрд бахаста ирзонадмӕ. Уый уыд адӕмон сфӕлдыстад иртасӕг ӕмӕ ӕмбырдгӕнӕг. Ирон ӕвзаджы методикон ӕмӕ ахуыргӕнӕн чингуыты автор. Нарты кадджытӕ ӕмӕ ирон литературӕ иртасӕг, курдиатджын ахуыргӕнӕг ӕмӕ куырыхон зондамонӕг. Йӕ иртасӕнтӕн фольклористикӕ, ӕвзагзонынад ӕмӕ литературӕйы фадгуыты ис егъау зонадон нысаниуӕг ӕмӕ актуалон сты абоны онг дӕр. Цымыдисӕй кодта канд филологи нӕ, фӕлӕ ирон адӕмы истори ӕмӕ этнографи дӕр. Йӕ разы лӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг кодта ӕнтыстджынӕй. Филологон зонӕдты кандидат Дзиццойты Юрий йӕхӕдӕг зонгӕ уыд Биазырты Александримӕ ӕмӕ радзырдта йӕ мысинӕгтӕ уый тыххӕй. Ӕз хорз хъуыды кӕнын Биазырты Александры зӕрдӕйӕфтон уӕздан лӕг уыдис, тынг хорз лӕг. Ӕмӕ мӕн ахӕм дыккаг положеныл уыдис, диванмӕ-иу уым бадтис. Ӕмӕ-иу чидӕр перерыв куы уыдис, уӕд. Ӕмӕ-иу уым уырдӕм ссыдысты, гъеныр мӕхӕдӕг дӕр-иу уым йӕ фарсмӕ абадтӕн бирӕ хӕттыты. Ӕмӕ-иу йемӕ ныхас кодтон, йемӕ ныхас кӕнынӕй лӕг не фсӕсти, ахӕм. Рӕсугъд ирон ӕвзагӕй дзырдта ӕмӕ стӕй йӕ ныхасы мидӕг иу уӕлдай ныхас кӕнӕ уӕлдай фӕзилӕн нӕ уыди. Алчидӕр уыдис раст, алчидӕр зыдта хъуыддаджы сӕмӕ йӕ бафарстаис, уымӕн лӕвӕрдта бӕлвырд дзуапп. Ахӕм лӕг уыди, тынг уӕздан лӕг уыди, цыма мӕ хъуыдыйы баззад мӕнӕн ахӕмӕй. Ныр мӕнӕ мӕ размӕ загътой, мӕ уыдон фӕлхатт нал кӕнджынӕн, фӕлӕ зӕгъджынӕн афтӕ, махмӕ ам Хуссар Ирыстоны фольклористикӕйы традицитӕ хорз сты. Бындур сын ӕрӕвӕрдта Тыбылты Алыксандр ӕмӕ дыууӕ хъуыддаджы уыдис сӕ архайд. Иуырдыгӕй фольклор ӕмбырд кӕнын, иннӕрдыгӕй та фольклоры интерпретаци. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Бязырты Алыксандры хуызӕн цӕвиттонтӕ ӕмӕ цӕвиттойнаг хистӕртӕ кӕмӕн ис, уыцы адӕмӕн ӕппындӕр тас ницӕмӕй у. Бязырты Алыксандр у егъау ахуыргонд, егъау. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы хъуыддаг цӕмӕй тынгдӕр разына, уый тыххӕй гъеныр скъолайы ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕвӕццӕгӕн дыккагӕй уадзын нал хъӕуы, уымӕн ӕмӕ фӕзынд ног чингуытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ зонадон иртасӕн куыстытӕ чи сты, уыдон ӕрбамбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ мыхуыр кӕнын хъӕуы. Профессор Битарты Зоя йӕ доклад «Нырыккон ирон ӕвзаджы райрӕзты процессты сӕрмагондӕй рахицӕн кодта ирон ӕвзаджы райрӕзтимӕ баст проблемӕтӕ ӕмӕ банысан кодта, уыдонмӕ нырма уӕлӕнгахаст кӕй исой. Фыццаджы фыццагдӕр мӕн зӕгъын фӕнды, бакӕнӕм ӕнӕмӕнгӕйдӕр тагъд рӕстӕджы, ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ бакӕнӕм ирон ӕвзаг, массон ӕгъдауӕй ирон ӕвзаг сахуыр кӕнынӕн программӕ хъуамӕ саразӕм. Массон ӕгъдауӕй скъолаты программӕтӕ чи сты, уыдон уымӕн нӕ бӕззынц. Ӕмӕ хъуамӕ райдайӕм фонологийӕ, морфологийӕ, лексикӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ хъуамӕ фӕуӕм ныхасы культурӕ. Ӕппӕт стилистикӕ, ӕппӕт фадгуыты дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа уый тагъд рӕстӕджы. Кӕд нӕ къухы бафта иу дыууӕ уӕд ӕцӕгӕйдӕр ӕрдомдзыстӕм, фӕлӕ нӕ чиновниктӕй иронау дзурын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дыккаг, астӕуккаг скъолатӕ ерын сабидоны уӕддӕр райдыдтой иронау амонын, кӕд тынг афтӕ зӕгъӕм, 100% нӕ цӕуынц иронау, мах сын чингуытӕ саразмӕ уыдон, уӕддӕр сӕ кӕмдӕр ахуыр кӕнын сын райдыдтой. Ӕмӕ уырдыгӕй махӕн сывӕллон куы рацӕуа, саби куы рацӕуа иронау хорз дзургӕйӕ, ӕмӕ скъолайы мӕнӕ абоны программӕмӕ куы бахиза, уый уӕд цы ирон дзырдтӕ хӕйттӕ ферох кӕндзӕнис ӕмӕ сӕ нал зондзӕнис иу азы фӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ астӕуккаг скъолаты фыццаг классӕй ирон гуманитари дисциплинӕтӕ амонын хъӕуы ирон ӕвзагыл. Музыкӕ, алфамбылай, нывкӕныны куыст, технологи, Ирыстоны географи, Ирыстоны истори, нацтрадицитӕ. Хӕуыдон хъӕуы иууылдӕр саразын тагъд рӕстӕджы иронау. Махӕн, ирон адӕмӕн, ахсджиаг у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бахъахъхъӕнын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ алчидӕр хӕсджын у ирон ӕвзагыл дзурын, фыццаджыдӕр хӕдзары ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты. Ӕрмӕстдӕр уӕд бантысдзӕн махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Конференцийы ма байхъуыстой ӕндӕр докладтӕм дӕр. Филологон зонӕдты кандидат Тыбылты Инга бацӕттӕ кодта доклад ахӕм темӕйыл: Ирон ӕвзаджы хауӕнты реляцион ӕмӕ деривацион функцитӕ. Косы Зӕринӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Наци цӕры уӕдмӕ, цалынмӕ дзурынц сӕхи взагыл. Кӕд ӕмӕ мыхуыры рацыдысты чингуытӕ ӕмӕ методикон пособитӕ сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ, уӕддӕр не взаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты хъуыддаджы иууыл сӕйрагдӕр у ӕппынӕдзухӕй мадӕлон ӕвзагыл дзурын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Ныр цалдӕр азы нӕ республикӕйы реализацигонд цӕуы ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл сӕрмагонд программӕ, ӕмӕ фӕлгӕтты арӕзт цӕуы бирӕ. Республикӕйы ӕппӕт къуымты цы мадзӕлттӕ уагъд цӕуы, уыдонӕй дарддӕр ма мыхуыры рацыдысты чингуытӕ ӕмӕ методикон пособитӕ дӕр. Иу ныхасӕй, ахуыргӕндтӕ, ӕвзагзонджытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ирон ӕвзаг теоретикон куыстӕй рахиза практикон ӕгъдауӕй дзы пайда кӕныны хъуыддагмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр у, цӕмӕй мах не ппӕт дӕр дзурӕм нӕ мадӕлон ирон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг сӕйраг хъуамӕ уа, куыдӕй ахуыр кӕнӕм, куыдӕй уарзӕм программӕтӕ, чингуытӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ, чи у аххосджын, бинонтӕ сты аххосджын, скъола у аххосджын, уӕлдӕр ахуырад у аххосджын. Бынтондӕр ничи у аххосджын. Аххосджын сты ӕрмӕстдӕр ӕвзаг кӕй ӕвзаг уыцы адӕм. Уымӕ мах ирон дӕн, мах стӕм абон аххосджын, кӕд не взаг абон истӕмӕй йӕ гаччы нӕ бады, уӕддӕр мах аххос уымӕ, кӕд размӕ цӕуы, уӕддӕр мах Хъуамӕ дзы пайда кӕнӕм алы ӕмвӕзадыл дӕр, бӕрзонд ӕмвӕзадыл дӕр, мӕ ныллӕг ӕмвӕзадыл дӕр. Мах ӕрмӕстдӕр домӕм бинонтӕй, уымӕ бинонтӕ сӕ сывӕллӕттӕм иронау куы нӕ дзурӕ, сывӕллӕтты ирон ӕвзаг нӕ бауарздзысты. Ӕз та зӕгъын афтӕ, ирон ӕвзагӕй хъуамӕ пайда кӕной алы ӕмвӕзад дӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы кӕсой ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл пайда кӕнынц хӕдзары дӕр, скъолайы дӕр ӕмӕ хицауад дӕр ӕмӕ парламенты дӕр, уӕд сӕ бауырндзӕнис, не взаг у хъӕздыг, не взагӕй пайда гӕнӕн ис ӕмӕ не взагыл кусӕн и. Ирон ӕвзагӕй нӕдӕр уӕлдӕр чингуытӕ хъӕуы, нӕдӕр ӕй уӕлдай ӕхцатӕ хъӕуы. Хъӕуы йӕ ӕрмӕстдӕр уарзын ӕмӕ пайда кӕнын. Хъӕуы мӕ фидар хъуыдымӕ фидар хӕстӕн алыхатт дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй наци цӕры уӕдмӕ, цалынмӕ дзурынц се взагыл, хъахъхъӕнынц сӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Нӕ адӕмӕн та кӕддӕриддӕр уыд хъӕздыг традицитӕ, не взаг у рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг. Фӕлӕ уӕддӕр ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл кусын хъӕуы ӕппынӕдзухӕй. Се взагӕн хъомаргъ кӕнуй, адӕм се взаджы хъӕуарзуй. Ӕвзаг наци дарӕг у. Адӕм се взагыл куы нал дзурой, уӕд сӕ уыцы адӕмӕй схонӕм дӕр нал и хӕуыл хъуамӕ мах алчидӕр хъуыды кӕна. Ӕмӕ нын фыдӕлтӕй баззади диссаджы рӕсугъд хъӕзныг ӕвзаг. Кӕд искӕмӕн рагон ӕвзаги, уӕд дзы иу ирӕттӕ сты. Кӕд искӕмӕн хъӕзныг ӕвзаги, уӕд дзы иу ирӕттӕ сты. Кӕд искӕмӕн рӕсугъд, нуарджын, аив ныхаси, уӕд уыдоны фыццӕгтӕ иу ирӕттӕ сты. Ӕмӕ кӕдзӕны хъӕуы мӕнӕ иуӕй-иу хатт фӕдисы хъӕр дӕр сисӕм, не взаг мӕлымӕн дӕр тауӕртӕ ЮНЕСКО-йы хабӕрттӕй райдайгӕ. Ӕз уымӕй нӕ тӕрсын. Мӕ ныхас мӕхицӕн дӕр, мадӕмӕн дӕр хӕуиу, цалынмӕ фӕстаг ирон уа, уӕдмӕ цӕрдзӕн ирон ӕвзаг дӕр. Ахуыргӕндтӕ, ӕвзагзонджытӕ куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр аразынц ӕппӕт уыдоны аразгӕ цы у, цӕмӕй бахъахъхъӕной ӕмӕ фылдӕр кӕной ӕвзаджы хъӕздыгдзинад. Иу боны цардӕй цӕрӕн нӕй, иу боны бӕрӕгбонӕй бӕрӕгбон нӕй. Ирон ӕвзаджы хъуыддаг ахӕм у, ӕмӕ йыл ӕрвылбон дӕр хъуамӕ сагъӕс кӕнӕм, ӕрвылбон дӕр ыл хъуамӕ кусӕм, ӕрвылбон дӕр ӕй хъуамӕ нымайӕм, хай махӕн егъау бӕрӕгбон кӕй у. Уадз, уый алыгъуызон ныхӕстӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фыдӕлты ӕмбисонд хӕдзары скъола у. Мӕнӕ нӕм ибон Турчы делегацийӕ уыдысты, ӕмӕ уыдонимӕ ныхасгӕнгӕйӕ, стӕй лӕг нӕуи дӕр хаты. Уалын усы се взаг нӕ рох кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты иронау дзурынц. Ирон ӕвзагӕн хъуамӕ иу бон ма бӕрӕг бонӕн ирон ӕвзаг у нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ хъуамӕ алы бон дӕр мах хъуыды кӕнӕм не взаджы хъысмӕтыл. Ирын мӕнӕ ахӕм рубрикӕтӕ чи сты, ома не взаг нӕ хӕзна у, не взаг нӕ хъысмӕт у, не взаг нӕ хъӕздыг у, уыдӕттӕ иууылдӕр сты тыхмийы ныхӕстӕ, уымӕн ӕмӕ ӕвзаджы куы нӕ уарзай ӕмӕ ӕвзагыл куы нӕ кусай, уӕд уыцы рубрикӕтӕ ӕмӕ рӕсугъд ныхӕстӕ не взаг махӕн адахӕм искуы йӕ къахыл слӕууа. Фӕлӕ уый у не ппӕты хӕс дӕр, стӕй ацы куыст у ӕрвылбонон ӕмӕ нӕ ӕхсӕнады ӕппӕт бынӕтты ӕмӕ къабӕзты дӕр, сабидӕттӕй райдайгӕ суанг паддзахадон органты онг. Ацы хъуыддагыл хъуыды кӕнын хъӕуы ӕрмӕст хицӕнӕй сисгӕ ирон ӕвзаджы бонты нӕ, фӕлӕ ӕппынӕдзух ӕрвылбоны царды дӕр. Ирон ӕвзаг куы нал зона ирон, уӕд уый уыдзӕн ӕнӕуидаг бӕласау. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфа ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй дӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй йӕ хъӕуы фыццаджыдӕр уарзын ӕмӕ йыл ӕппынӕдзухӕй ныхас кӕнын. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы кад ӕмӕ ӕвзаджы дарддӕргӕнджытӕ сты ӕвзонг фӕлтӕртӕ, банысан кодта ӕхсӕзӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы скъолаты уагъд цӕуынц гом уроктӕ ӕмӕ абон нӕ горӕты ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолаты ирон ӕвзаджы уроктӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон 15 майы банысан кӕнын Хетӕгкаты Къоста ирон фӕндыры мыхуыры рацӕуыны боны хуымӕтӕджы равзӕрст не рцыд. Республикон нысаниуӕгджын бонты къӕлиндары ацы бон ахсы сӕйраг бынат, банысан кодта горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Уымӕн мадӕлон ӕвзаг у ахсджиаг ӕмӕ нымайы, зӕгъгӕ, къӕлиндары ирон ӕвзаджы бон хъуамӕ уаид алы бон дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ мадӕлон ӕвзагӕй уӕвӕн нӕй иунӕг нацийӕн дӕр. Мах нӕхӕдӕг ирон адӕм куы нӕ аргъ кӕнӕм не взагӕн, нӕхуӕдтӕг ӕй куы нӕ бӕрзонд кӕнӕм, уӕд нын ӕй ничи раразмӕ кӕндзӕнис. Куыд зонӕм, афтӕмӕй не взаг фӕцыдис тынг зын фӕндӕгтыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 10-15 азы размӕ дӕр ирон ӕвзагӕн уыцы ахаст ӕм нӕ уыдис, абон ӕм цы ахаст, абон йӕ уавӕртӕ, йӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр сты. Мӕ бон зӕгъын афтӕ у, ӕмӕ абон ирон ӕвзаг скъолаты ӕмӕ ирон адӕмы хсӕн у тынг бӕрзонд ӕмвӕзады лӕвӕрд. Ахӕм ныхӕстӕ арӕх вӕййы фехъусӕн, зӕгъгӕ, ӕвзаг мӕлы, ӕвзаг нал ахуыр кӕнынц. Уыдон рӕдыд хъуыдытӕ сты. Уыдон скъолайы чи нӕ кусы, уыдон афтӕ хъуыды кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн сты нӕ сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ, уымӕн ӕвдисӕн сты ирон ӕвзаджы олимпиадӕты алыгъуызон конкурсты, алыгъуызон семинарты сывӕллӕттӕ цы зонындзинӕдтӕ февдисынц, уыдон иуылдӕр се ппӕт дӕр. Ирон ӕвзаг у нацийы хъӕзныгаддӕр. Уыдон сты сӕрмӕтты, скифты, аланты бынтӕ. Не взаг, кӕцыйы хистӕр фӕлтӕртӕ бахъахъхъӕдтой нацийы иннӕ хъӕздыгдзинӕдтимӕ, ма хъуамӕ аззайа фӕсфӕд, афтӕ у йӕ хъуыды Дыгъуызты Лианӕйӕн. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнон ӕппӕт ирон адӕмӕн ацы ӕвзаджы боны цытӕн, уымӕн ӕмӕ махӕн бирӕ цӕвиттонтӕ ис, кӕцытӕ дзурӕг сты ууыл, мӕнӕн бар нӕй, моралонӕй ӕгъдауӕй дӕр нын бар нӕй, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма ахуыр кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны сахъ фӕсивӕд сӕ уд радтой гъеуый тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр абон нӕ фӕсивӕд цӕрой хӕдбар Ирыстоны, ахуыр кӕной ирон ӕвзаг, дзурой йыл сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ размӕ цӕуой. Фӕнды мӕ уый зӕгъын дӕр, мӕ уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ зӕгъон афтӕ, цӕмӕйдӕриддӕр алы ирон ныййарӕг дӕр тырна хӕдзары сӕ сывӕллӕттимӕ фылдӕр дзурой иронау. Ныр 30 азӕй фылдӕр ацы ахуыргӕнӕг йӕ ныхӕстӕ фидар кӕны хъуыддагӕй, алы бон дӕр йӕхи хъӕппӕрис ӕмӕ цӕвиттонӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы фӕрцы фысджыты аивадон цӕвиттонты фӕстиуӕгӕн ахуыргӕнинӕгтӕн ӕргом кӕны мадӕлон ӕвзаджы хъӕзныгдзинад. Ирон адӕмы кад ӕмӕ ӕвзаджы дарддӕргӕнджытӕ сты ӕвзонг фӕлтӕртӕ, банысан кодта Дыгъуызты Лиана. Ӕмӕ ӕвзонг фӕлтӕрӕй йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй райгонд у сӕ ахуыргӕнӕг. Фыццаг классӕй ерынмӕ нӕ размӕ ныл хӕцы, ирон ӕвзаг нын амоны ӕмӕ нӕ раст фӕндагыл ӕвӕры. 15 май у ирон ӕвзаджы бон. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг бӕрӕгбон у. Уый тыххӕй ма алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс у ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг зона. Ирон ӕвзаг фӕсивӕд ахуыр кӕны ӕмӕ хистӕртӕ куыннӕ хъусӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕхуыдтӕг дӕр дарддӕр ницыуал зониккам, фӕлӕ хистӕртӕ нӕ кӕй ахуыр кӕнынц, уый фӕрцы мах дӕр дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр зонӕм нӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр мах фӕстӕ чи ахуыр кӕна, уыдон дӕр афтӕ ахуыр кӕной се взагмӕ, уарзой сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ Ирыстон. 15 май у тынг ахсджиаг бон, уый у не взаджы бон ӕмӕ арфӕ кӕнын мӕ къласӕгтӕ дӕр ӕмӕ бинонтӕн, мӕ ахуыргӕнджытӕн, цӕмӕй афтӕ куыд дзурӕм ирон ирон ӕвзагыл дарддӕр дӕр ӕй ма рох кӕнӕм ӕмӕ йыл фылдӕр дзурӕм, кусӕм ыл. Фӕстаг рӕстӕджы ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ здӕхт цӕуы фылдӕр хъусдард. Ис цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ хицауады ӕмвӕзадыл. Бӕрӕгбон дӕр хуымӕтӕджы хаст не рцыд Ирыстоны бӕрӕгбонты къӕлиндармӕ. Ацы хъуыддаг ӕмӕ бӕрӕгбоны фӕзынд цӕимӕ баст у, уый фӕдыл урок ауагъта ӕртыккӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хъуылымбегты Раисӕ дӕр. Арфӕ кӕнӕм ӕгас Ирыстонӕн абон у стыр бӕрӕгбон, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Арӕзт ӕрцыдис Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ чиныг фыццаг хатт мыхуыры рацыдис фынддӕсӕм майы. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы диссаджы бӕрӕгбон алы аз дӕр аразӕм. Алы абон, алы къласы дӕр уагъд ӕрцыдис нывӕцӕнтӕ райгуырӕн мадӕлон ӕвзагы тыххӕй. Арӕзт ӕрцыдис газет дӕр, алыгъуызон викторинӕтӕ мадзӕлттӕй уагъд цӕуы, цӕмӕй ирон ӕвзаг ахуыр кӕна, цӕмӕй дарддӕр рӕза, уый тыххӕй та йын хъӕуы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ чысылӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ бауарзын кӕнӕм, архайгӕ дӕр кӕнӕм, цӕмӕйдӕриддӕр ирон ӕвзаг дарддӕр рӕза, хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕна. Хъуылымбегты Раисӕ ахуыргӕнӕгӕй кусы дыууын фондз азӕй фылдӕр. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон ӕвзаг у уникалон ӕмӕ стыр лӕвар у нӕ адӕмӕн. Ӕмӕ нӕ хӕс у, уый нӕ фӕстагӕттӕм адӕттын. Уый у нӕ иумиаг хӕс ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр, нымайы ахуыргӕнӕг. Сывӕллӕтты фӕнды уарзын сӕ мадӕлон ӕвзаг, цымыдис сӕ ӕвзӕры, уӕлдайдӕр тынгдӕр ахуыр кӕнынц мадӕлон литературӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст уый мах ӕлвас нӕ, фӕлӕ ныййарджытӕ дӕр. Ныййарджытыл стыр бӕрн и, уыдон дӕр хъоммӕ сӕ сывӕллӕттӕн сӕ хъус дарой. Иннӕ скъолатимӕ иумӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ирон ӕвзаджы боны цытӕн бӕрӕгбонон концертмӕ, тематикон уроктӕ ӕмӕ изӕртӕ, бӕрӕгбонон концерттӕ. Афтӕ банысан кодтой ацы бон нӕ республикӕйы ӕндӕр рӕтты дӕр. Бӕрӕгбон нысан цӕудзӕн ӕнӕхъӕн къуыри ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы къуырийы фӕлгӕтты. Тедеты Розаты Былты Эльвира Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Мадӕлон ӕвзагыл хъуыды кӕнын ӕмӕ дзурын сабибонтӕй. Программӕ Малусӕг стыр ахъаз у мадӕлон ӕвзаджы бахъахъхъӕд ӕмӕ райрӕзты хъуыддагӕн. Ацы программӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахуыр кӕнынц нӕ горӕты сабидӕтты сывӕллӕттӕ ӕмӕ хорз зонындзинӕдтӕ кӕй ӕвдисынц, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Губузты Агуындӕ дӕр. Мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинадыл сабиты цайдагъ кӕнын хъӕуы хӕсджысылӕй. Растдӕр ацы хъуыды ссис программӕ Малусӕг-ы бындур. Профессор Битарты Зояйы къухдариуӕгадӕй нӕ ахуыргӕндты куыстытӕ ӕнтыстджынӕй биноныг ӕрцыдысты скъолайы агъоммӕйы ахуыры программӕйы. Уый сывӕллӕтты ахуыр кӕны мадӕлон ӕвзагыл хъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ иронау дзурыныл. Программӕ арӕзт у 42 ахуырадон пособитӕй, кӕцытӕ бындуриуӕгад кӕнынц ахуыргӕнӕн хъӕзтытыл. Афтӕ ма программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн чингуытӕ математикӕйӕ, логикон хъуыдыкӕнынадӕй, риторикӕйӕ, нывкӕнынӕй, зарынӕй. Нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта дыууадӕсӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕмӕ федтам, сывӕллӕттӕ хорз кӕй зонынц, ацы программӕмӕ гӕсгӕ сын цы амонынц, уыцы зонындзинӕдтӕ. Исмӕ къухӕфтаума мотоциклетумӕ сӕ цухтавимӕнза сӕ бахъӕуалӕгӕ езыппӕлойтӕйнада кӕд знаг нӕ базадзӕн, уӕд ын фехалдзӕн йӕ цард. Ацы программӕйы сарӕзт стыр къахдзӕф у мадӕлон ӕвзаджы бахъахъхъӕд ӕмӕ райрӕзты фадыджы. Дыууадӕсӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны кусджытӕ райгонд сты ацы программӕ саразджытӕй. Программӕ Малусӕджы сӕйраг хӕстӕ сты схъомыл кӕнын ныфсджын, зондджын, хъаруджын, арф хъуыды кӕныны гоймӕгтӕ, кӕцытыл кусӕм мах. Программӕ Малусӕг-ы кусгӕйӕ нӕ банкъардтам мах стыр зындзинӕдтӕ. Сабиты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ йыл кусӕм. Сабитӕ ахуыр кӕнынц иронау дзурын, сӕ хъуыдытӕ дзурын. Афӕзафон та ерын кӕцы у? Уалдзӕг. Уалдзӕг. Ӕмӕ ма мӕ зӕгъут, цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыди ӕрдзы, цӕмӕй йӕ базыдтам, уалдзӕг ӕрцыди, уый? Битыхӕрӕй дидинджытӕ раззайынц. Раст загътай, дидинджытӕ ӕрзадысты ноджыдӕр ма? Цъиутӕ Хъармдӕр Бӕлӕстыл сыфтӕртӕ рзади, кӕрдӕг Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы программӕмӕ рахизгӕйӕ хъомылгӕнджытӕн бӕрӕг фенцондӕр кусынӕн. Уымӕй уӕлдай ма уыдон программӕйы сӕхицӕн ссарынц бирӕ цымыдисон ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕ. Кӕд нӕм Ирынмӕ нӕ уыди сыгъдӕг ирон ӕвзагыл нӕм программӕ нӕ уыд, фӕлӕ уӕддӕр мах архайдтам ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн алыхатт дӕр амыдтам сӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕндӕр мӕ ӕндӕр чингуытӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕм Ирын алкӕцы сабидоны дӕр ома райстам, райста нӕ хицауад райста программӕ Малусӕг ирон ӕвзагыл. Ирын мӕнӕн нӕм нӕ уыд ирон ӕвзаджы программӕ нӕм нӕ уыд, мӕ Ирын алкӕцы сабидоны дӕр нӕ республикӕйы Мах кусӕм программӕ Малусӕгмӕ гӕсгӕ. Тынг дзӕбӕх программӕ у. Ирон ӕвзаджы ӕмрӕнхъ ахуыр кӕнӕм уырыссаг ӕвзаг дӕр. Малусӕг программӕйы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ уыцы программӕйыл чи бакуыста, уыдонӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Битарты Зоя Александры чызджы къухдариуӕгадӕй, уымӕн ӕмӕ уыдон стыр лӕвар бакодтой ирон сабитӕн. Ахуыры алы хуызты фӕрцы сывӕллӕтты чысылӕй фӕстӕмӕ цайдагъ кӕнынц ирон ӕвзагыл, фӕлӕ ныры рӕстӕджы уый фаг нӕу. Уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ чингуытӕ, аргъӕуттӕ кӕсынц уырыссаг ӕвзагыл, мультфильмтӕм кӕсынц уырыссагау ӕмӕ ӕппынӕдзух хъусынц уырыссаг ныхас, афтӕмӕй рох кӕнынц ныхӕстӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ уыцы кары сывӕллӕттӕ сӕрмагондӕй ӕмбарынц информаци, ахуыр кӕнынц ӕппӕтыл дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн не хсӕнады фыццаг рады ныййарджыты дӕр хъӕуы бацархайын, цӕмӕй сӕ сабиты чысылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕной мадӕлон ӕвзагыл дзурын. Ацы сабидоны ныр 4 азы дӕргъы ахуыр кӕнынц программӕ Малусӕг-мӕ гӕсгӕ. Алы къордӕн дӕр ис йӕхи программӕ, иу азмӕ ӕрдӕгӕй сонт, авд азы онг. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбардзысты, цы хъомылгӕнӕг сын цы зонындзинӕдтӕ дӕтты, уыдон. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Фӕхуыздӕр социалон-экономикон уавӕр, чысыл фӕхуыздӕр сты демографион бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн паддзахады рдыгӕй ӕххуыс ис бындурон нысаниуӕг. Ӕмӕ нӕм кӕд реализацигонд цӕуынц алыгъуызон социалон программӕтӕ, уӕддӕр ацы фӕдыздӕхӕны нырма бирӕ хъӕуы саразын. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы раразмӕгонд ӕрцыд афтӕ хуыйнӕг хъалон бирӕ сывӕллӕтты фӕдыл. Социалон политикӕ райтынг кӕныныл нӕ республикӕйы та цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Бӕстӕ адӕмы цардӕмвӕзады бӕрӕггӕнӕнтӕй сӕ иу бирӕ сывӕллӕттӕ дзы куы гуырой, ӕмӕ бирӕ бӕстӕтӕ демографион бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ тырнгӕйӕ аразынц алыхуызон социалон программӕтӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн материалон ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Хуссар Ирыстоны нӕуӕдзӕм азты райдианы уӕззау рӕстӕджыты фӕстиуӕгӕн ӕддаг бӕстӕтӕм фӕлыгъдысты сӕдӕгай бинонтӕ, афтӕмӕй бӕрӕг фӕкъаддӕр ноггуырдты нымӕц дӕр. Ӕнӕстабилондзинад ӕмӕ царды ныллӕг ӕмвӕзад ӕркодта уымӕ, ӕмӕ бинонтӕ нал уадзынц иу-дыууӕ кӕстӕрӕй фылдӕр. Фӕстаг азты нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нымад куы ӕрцыд, социалон-экономикон уавӕр дзы куы фӕхуыздӕр, уӕд демографион бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕд чысыл, уӕддӕр фӕхуыздӕр сты. Фылдӕр кӕны ӕртӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдон нымӕц. Согласно постановлению правительства РИО от 9 октября 2015 года, Министерству здравоохранения и социального развития оказывается единовременная материальная помощь многодетным семьям. Главный критерий, который мы рассматриваем на заседании комиссии, это, конечно же, доход на каждого члена семьи. Если этот доход составляет менее прожиточного минимума, то, конечно, заявление удовлетворяется. На семью, где трое детей, оказывается 10 тысяч рублей. 4 и более, 15 и 20 максимум, 20 тысяч рублей. На сегодняшний день в республике насчитывается около 578 семей многодетных. Это те, которые получают пособие у нас. И в том числе из этой численности, значит, четверо детей имеют 61 семья, пятеро 9 семей. Есть у нас, где шестеро детей, 10 семей, и одна семья, где 10 детей. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕххуыс кӕны ныййарджытӕй сӕ иуы куырдиатмӕ гӕсгӕ. Ахӕм материалон ӕххуысӕй дарддӕр кӕд сывӕйы аз иу хатт республикӕйы нӕй ӕндӕр социалон программӕтӕ, афтӕмӕй ӕнӕ хицауады ӕххуысӕй ныййарджытӕн зын у дыууӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны дарын. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕн ӕртыккаг сывӕллон вӕййы стӕм хатт. Уӕрӕсейы регионты архайынц алыхуызон программӕтӕ. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ӕртыккаг ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны райгуырды фӕстӕ фидынц 5000 сомы. Мы все понимаем, что возможностей у нас намного меньше и ограниченнее. Но в феврале 2017 года нами было подготовлено письмо на имя заместителя председателя правительства Бухаева Эрика Георгиевича. Там, значит, мы обозначили пункты, и один из них – увеличение размера единовременной выплаты при рождении ребенка. У нас составляет на сегодняшний день это 5 тысяч рублей, но наше предложение было довести эту цифру до 10 тысяч. Также мы предложили выплачивать пособие на ребенка до 1,5 лет на второго и последующих детей. На сегодняшний день у нас была картина, значит, выплачивается пособие на третьего и последующих детей, да, в размере 2000 рублей. Табанты Этери у бирӕсывӕллонджын мад, уый иунӕгӕй хъомыл кӕны фондз сывӕллоны, кусы постхӕссӕгӕй, фӕуары пенситӕ, афтӕмӕй 9000 куыстмыздӕй фӕлвары йӕ цыппар фырт ӕмӕ йӕ чызг Миланайы фӕдарын. Мах ӕй баййӕфтам йӕ куысты уӕлхъус йӕ кӕстӕр чызгимӕ, уый дӕр арӕх акӕны йемӕ куыстмӕ. Ӕвзонг бинонтӕн стыр ӕмӕ вазыгджын у цӕрӕнуӕтты фарст. Бирӕты фӕфӕнды цардӕмбал ӕрхӕссын, фӕлӕ нӕ фӕзоны, кӕдӕм ӕй ӕркӕна, уый. Цӕрӕнуат райсынмӕ рады лӕууынц бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы ацы проблемӕ аиварс кӕнын нырма зын у. Гуырӕн хӕдзары сӕйраг дохтыр Тедеты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, медицинон уагдоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ардӕм сӕйраджыдӕр ӕрбацӕуынц фыццаг кӕнӕ дыккаг сывӕллон кӕмӕн хъуамӕ райгуыра, уыдон. Ӕртыккаг сывӕллон рауадзынмӕ сӕ ныфс бахӕссынц ӕрмӕстдӕр сӕ 25%. Не мбӕстаг Плиты Заремӕйӕн райгуырд ӕртыккаг сывӕллон. Уый хорз зоны, куыд зын ӕмӕ куыд бирӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынӕн, фӕлӕ уӕддӕр йӕ ныфс бахаста ноджыдӕр иу сывӕллонмӕ. Тынг мӕ фӕндыдис ӕртыккаг сывӕллон дӕр мын уыдаид, дыууӕ сывӕллонӕн дӕр бирӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕртыккагмӕ дӕр мӕ ныфс бахаста. Абоны бон ма ӕрмӕстдӕр исӕн детскитӕ дӕр нын ис ӕххуыс. 1989 азы Советон Цӕдисы адӕмы ӕппӕтцӕдисон сфысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ адӕмы нымӕц уыд 98 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы Цхинвалы цӕрджыты нымӕц уыд 42 минӕй фылдӕр. 2015 азы уагъд ӕрцӕуӕг адӕмы сфысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та Хуссар Ирыстоны цӕрджыты нымӕц у 52 минӕй чысыл фылдӕр. Бирӕ бинонты дыккаг сывӕллон фӕзынд уӕрӕсейаг программӕ Мады капиталы фӕстиуӕгӕн, кӕцыйӕ пайда кӕнынц не мбӕстӕгтӕ дӕр. Юстицийы министрады та куыд банысан кодтой, кӕцымӕ бацӕуынц республикӕйы ӕппӕт ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акты фысты органты бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр, уымӕ гӕсгӕ ноггуырдты нымӕц фӕфылдӕр. Кӕд ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты оптимистон, уӕддӕр сӕ нӕй гӕнӕн схонын бирӕнымӕц. Но это не может отражать реальную картину. Я же говорю, многие рожают на севере, возвращаются сюда, фактически проживают здесь. Но вот материнский капитал, то, что детское пособие на севере выплачивается регулярно, хотя и у нас регулярно, но в более высоком размере. Наиболее высокий в Дзавском районе. Самая низкая рождаемость в Ленингорском районе. Но учитывая то, что и количество населения в Ленингорском районе низкое, понятно. Процентное соотношение, ну сама цифра смертности у нас 126 человек зарегистрировано умерших. И только 47, это в 2,5 раза больше. Ныры рӕстӕджы Уӕрӕсейы тӕрхон цӕуы, цъус сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис кӕнӕ та бынтондӕр кӕмӕн нӕй, уыдонӕн хъалон бафидын кӕныны тыххӕй. Ацы хъуыддаг та арӕзт цӕуы куыйспособитӕ, бинонтӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл алыхуызон программӕтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ноггуырдты нымӕц нымад нӕ цӕуы бӕрзондыл. Ӕмӕ уӕд мах та куыд уӕм, хуссарирыстойнӕгтӕ, кӕцытӕ хъысмӕты фӕндонӕй систы Кавказы еуропӕгтӕн адӕмтӕй сӕ иу. Куыд аразӕм нӕ социалон политикӕ, сывӕллӕттӕ рауадзын кӕй фӕнды, уыцы бинонтӕн баххуыс кӕныны фӕдыл. Ноггуырдты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ бынмӕ ма руадзын у ахсджиаг хӕс, ӕмӕ скъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Арфӕ ныхӕстӕ ӕмӕ кады грамотатӕ Геленджикы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсейаг конкурс «Радуга талантов» Дзауы аивадон коллектив «Скиф» ссис уӕлахиздзау. Сӕ архайды тыххӕй сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл. 30 хореографион коллективы хсӕн уӕлахиздзау ссис ансамбль «Скиф», кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Санахъоты Альбинӕ. Фестивалы сывӕллӕттӕ сыххӕст кодтой Симд ӕмӕ Хонгӕ, ӕмӕ дыууӕ номинацийы дӕр бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Хонгӕ кафт сыххӕст кӕныны тыххӕй та хорзӕхджын ӕрцыдысты дыккаг къӕпхӕны дипломтӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр хайад исдзысты конкурсы. Геленджикӕй Всероссийский международный фестиваль «Радуга талантовой». Мӕ уыдис 30 командӕйы. Мӕ уыдоны хсӕн, уыдон дӕр уыдысты хореография, уыдоны хсӕн райстам фыццаг бынат Симдӕй, дыккаг бынат та Хонгӕйӕ. Тынг фӕцыдыстӕм сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ уыцы 30 командӕйӕ махӕн уыдис тынг бирӕ конкуренттӕ, фӕлӕ нын ӕппӕт ӕхсызгондӕр уыдис семӕ гуырдзиаг кӕй фӕуӕлдӕр кодтам нӕхимӕ, уыдоны хсӕн дӕр кӕй райстам фыццаг бынат. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Владимир Степановичӕн, кӕй нӕ ӕрвыста Геленджикмӕ фестивальмӕ, уый тыххӕй. Уым фыццаг бынат райстам ӕмӕ нын радтой сертификат ӕртӕ бынат бесплатно Ростовмӕ Кашуйджини октябры. Ӕмӕ нӕ ныфс ис, Натан Степанович кӕй баххуыс кӕнджен, кӕй баххуыс кӕнджен ӕмӕ нӕ кӕй ӕрвитджени уырдӕм дӕр. Уӕлахиздзаутӕм ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты Дзауы районы. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир арфӕ ракодта сывӕллӕттӕн, загъта сын дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Мӕ ныхӕстӕ ӕхсӕн фехъуыстысты ныккодтой гуырдзӕн Уӕхи телефон ферикӕн кодтат, ныхас махӕн стыр бузныг. Стыр бузныг нӕ дӕр мах уверены, где что курдиа шаристи куыд ӕмбӕлгътӕ, куыд ирон адӕймагӕн куыд ӕмбӕлгътӕ, ӕмӕ стыр бузныг кӕй тыххӕй. Сывӕллӕттӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой Чилӕхсаты Владимирӕн, фестивалы хайад райсынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй, ӕмӕ йын конкурсы организатортӕн уымӕй радтой бузныджы фыстӕг. Тынг бирӕ фӕфыдӕбон кодтам. Мӕнӕй райдайгӕ нӕ, фӕлӕ сӕ раздӕр ахуыргӕнӕг дӕр бирӕ бахаста. Владикӕ сӕраппонд бирӕ. Сте ноджыдӕр ноджыдӕр тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕнӕ афтӕ диплом айстой, мӕнӕ сывӕллӕтты бафарстон, дисӕн сывӕллӕттӕ фӕндыди рацыдаиккам, тынг фӕцин кодтой, фӕлӕ мӕнӕ благодарственный письмо Анитацуе подписи мӕнӕн радтой, хӕви организатор Джуди руководитель всего этого фестиваля Леонид Цой. Ма мӕнӕн мӕй вручат кӕнӕм. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмац.